Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra. Khe tongna nang jotono saima bai khena. Chwng obono bujina. Hari chwng tabuk paina digi chwng thanglainai. Tabuk chini paithak digi kok narnai. Tini oro RC Nagar VC, oro omo Mandai, 11 Mandai constituency khobjago. Oro chwng kaisa party office udbodhon khaikha, chini oro phaiphano phaikha, chini TTAADC ni honorable chairman, tai chini Simna Tomagari ni MDC, tai chini Tipra Motha ni spokesperson, tai YTF ni sengkrak rok, district president rok, working president rok, central ni adong rok, YTF ni kwbangma adong rok phai manjak phaikha, tei o local ni bo chairman, vice chairman, member, tei o jaga ni active je okorok, je o jaga o Tipra Motha no advisory board rok tongo, oro kaisa okra rok ni borok phai manjak phaikha, bong bagwi no tini mil lai o party office songchajakha. Hambai. Mo dogolam phiyok rwmani upolokhe chwng kaisa Rajchumtai bazaro sobha bo chwng songchajakha, mo sobha o chwng chini kok sasinai. Abo to nango thik no, mo mothani tini office khulukmani bisingtwi mo amchaio jotono je Tipra ha tongnairok bubagrani tabuk je kobokmani mo kobokmungo phaiwi waisa chini chobano phaidi success khaiwi ebong tini bo joining tongmani khwrwng khanao joining bo khainai. Chini tabukni je latest Tipra Mothani je basic demand, o demand Greater Tipraland no jesa khe mano chwng thansa khai tongkha khai abono chwng success wngnai, success khai thansa khai tongni hinwi ang chobani kobogo jotoni thani. Hambai. Thank you.